mega ri seseta talliwa putus asa narekko iwaringngi paccoba pole ri Puang Allah Ta'ala. Hingga banyak dari kita tidak sadarkan diri telah melanggar ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku, enrengnge selessureng-selleku engkae dere. Jadi, narekko nawarengngi Puang Allah Ta'ala paccoba, pasti engka tujuanna. De namungkin nawarengngi Puang Allah Ta'ala paccoba narekko degaga pasabaranna. Malaki siddi contoh, tentu ri wettutta mopa massikola. Pasti pada tessemmo riaseng ujian sekolah. Agaro kira-kira patujunna gurutta warengngi anak gurue ujian sekolah? Pasti engka tujuan manessana. Tujuanna iyanaritu melomi gurutta mitaki madeceng. Melomi mitai pekko bateta jawab soal-soal ujiangnge. Melomi mitaki menre kelas. Melomi mukkuri kemampuatta idi anak gurue selama magguruki siddi semester. Jadi, makkotoniro Puang Allah Ta'ala tomatoa malebbiku engkae dare. Nawarengngi paccoba yarega sussa nasaba melomi mitaki makkuraga yarega madeceng. Allah ingin melihat bagaimana langkah kita sebagai hamba dalam mengambil keputusan, bagaimana cara kita mendapatkan solusi terbaik, tungka-tungka paccoba iya engkae irasaka ri lalenna mole atau tongalinota, musti engkaki macca sapa solusina. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wala haula wala quwwata illa billah. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiku, enrengnge selessureng sellekku engkae dere. Pertama-tama, pada launi meh naipangoloi ati mapaccitta untu sukkuruki pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba irapisi ye ulengnge uleng Ramalang. Iyanaritu uleng kaminang mapaccing pole ri siaga iganna uleng dan bulan yang paling ditunggu-tunggu oleh umat Islam. Salawa enrengnge selleng aruddani temmapattutta maneng, ikiringeng messai lao ri ale malebbina Nabitta, Nabiullah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya jellokangngi umma'na laleng malempu'e, laleng makessingnge, tennajellokangngi umma'na laleng masalae. Sarekkuammengngi weddikki to pada salama ri lino, lebbi-lebbi pi matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Insyaallah. Amin. Sininna tomatoa malebbiku enrengnge selessureng sellekku engkae dere. Ri lalenna iye kesempatan mabbarakkae, upuminasai paletturengngi siddi ada-ada assiparingerrangeng, iyanaritu kunci menghadapi ujian. Pura narampai Puang Allah Ta'ala ri laleng akkorang malebbie makkada, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Bettuangenna, pura de iwarengngi paccoba ri tasiddi rupa tau, sangadinna sesuai ukurang kemampuanna. Ri lalenna iya aya'e denre, malaki siddi kesimpulan makkada, iyaro Puang Allah Ta'ala nawarengngi paccoba idi atanna nasaba napahangngi kemampuatta. Engkana porsi paccoba iwarengngi pole ri Puang Allah Ta'ala. Isesuaikangngi sibawana kemampuatta idi atanna. Naikia idi atanna mabbiasaki talliwe dareke. Talliwe noko, nasaba paccoba, nasaba masalata, naikia mega ri seseta de nasadari alena kapau-pau. Gangkanna weddikki mancaji ata madoraka ri sesena Puang Allah Ta'ala. Allah saja percaya dengan kemampuan kita, karena hanya memberikan cobaan sesuai dengan batas kemampuan hambanya, sesuai dengan ukuran kemampuan atanna. De nakkita tau biccu, tau sogi, tau kasi-asi, yarega atanna kaminang mapato. Makkotoparo atanna maddorakae, pura iwareng manenni masalah yarega paccoba. Nasaba sesuai mi ukuran kemampuanna. Naikia mega ri seseta talliwa putus asa narekko iwarengngi paccoba pole ri Puang Allah Ta'ala. Hingga banyak dari kita tidak sadarkan diri telah melanggar ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku, enrengnge selessureng sellekku engkae dere. Jadi, narekko nawarengngi Puang Allah Ta'ala paccoba, pasti engka tujuanna. De namungkin nawarengngi Puang Allah Ta'ala paccoba narekko degaga pasabaranna. Malaki siddi contoh, tentu ri wettutta mopa massikola. Pasti pada tessemmo riaseng ujian sekolah. Agaro kira-kira patujunna gurutta warengngi anak gurue ujian sekolah? Pasti engka tujuan manessana. Tujuanna iyanaritu melomi gurutta mitaki madeceng. Melomi mitai pekko bateta jawab soal-soal ujiangnge. melo mi mitaki menre kelas, melo mi mukkuru kemampuatta idi ana guru selama magguru ki siddi semester. Jadi, makkotoni ro Puang Allah Ta'ala tomatoa malebbiku engka dare. Nawarengngi paccoba yarega sussa nasaba melo mi mitaki makkuraga yarega madeceng. Allah ingin melihat bagaimana langkah kita sebagai hamba dalam mengambil keputusan, bagaimana cara kita mendapatkan solusi terbaik, tungka-tungka paccoba iya engka irasaka ri lalenna mole atau tongalinota, musti engkaki macca sappa solusina. Sininna tomatoa malebbiku engka dare. Gangkanna narekko runtuki sussa, runtuki paccoba, apa yang harus kita lakukan ketika diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nasangi agamata, Allah itu maha baik. Nawarengngi paccoba Puang Allah Ta'ala, pasti engka totu nawarengngi paggoncinna. Kira-kira narekko gurutta maki bawa soal ujian, melo igaro warengngi kunci jawabanna, Pak, Bu? Pasti de' to. Naikia Puang Allah Ta'ala narekko nawarengngi paccoba atanna, pasti engka totu nawarengngi paggoncinna. Agaro kira-kira paggoncinna? Nasang Puang Allah Ta'ala ri laleng akorang malebbi engka dua paggoncinna, iyanaritu assabbarakengnge nennia sempajangnge. Pada-pada toha narampe Puang Allah Ta'ala ri laleng akorang malebbi makkada, "Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah. Innallaha ma'as sabirin." Bettuangenna, sininna tau mateppa'e, illo tuluki nasabari assabbarakeng nennia sempajang, majeppu Puang Allah Ta'ala sibawai to sabbara'e. Na iyatu sabbara'e, de' namakkada mamakkomi bawang. Naikia makanjapi bateta tarimai narekko ipasibawai ati matennang dan ikhlas. Ipakanjaki pangkaukengnge narekko nawarengngi Puang Allah Ta'ala paccoba. Ipakanjaki gau'e, de' tapau-pau, anrengnge ipabelai we ale pole ri noko-nokoe. Nasaba ero noko-nokoe marommoi mipigau. De' nakkita wettu anrengngi situasi. Biasa tu purami ni mannoko nappaki sadar. Jaji napagguruki Puang Allah Ta'ala to sabbara narekko iwarengngi paccoba yarega sussa. Makkotoni ro sempajangnge, mencajiwi saranana idi ate untuk millo tulu lao ri Puang Allah Ta'ala. Mustipi makanja sempajatta. Narekko rigau madeceng moi sempajangnge, insya Allah makanja bateta mole atau tongalinota. Insya Allah makanja bateta hadapi paccobana Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku anrengnge sela-sura salaku engka dare. Narimakkuannanaro, narekko meloki mabela pole ri sussae, meloki mabela pole ri paccobana Puang Allah Ta'ala, berarti itu mustahil. Magai, nasaba degaga tau ri lebo'na iye linoe mabela pole ri paccobana Puang Allah Ta'ala. Melomi Puang Allah Ta'ala mita pekko pakkuragata, pekko bateta hadapi paccobae iya engkai waringngi, sarekkuammengngi naelorangngi Puang Allah Ta'ala untuk pigaui dua denre paggoncinna, iyanaritu assabbarakeng nennia sempajang. Tanpa meninggalkan kewajiban-kewajiban kita yang lain sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku anrengngi sela-sura salaku engka dare. Makkoniro denre, wala ada assiparingngerangeng, mammuarigi na mabbarakka lao ri pada idi maneng, makkotoparo paimeng lao ri alena to mabbicara. Wallahu yatawalla shalihin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.